espoir. Va, quelle que soit l'eau, ta bouche et sa breuve, onde verte du lac ou flot jaune du fleuve, pour ta soif du matin ou pour ta soif du soir, bois-y toujours, enfin audacieux, espoir. Car la fortune songe en tes yeux d'ambre et d'or. Le bonheur, dans la grotte fraîche ou l'ombre d'or, prend volontiers, selon le désir qui l'assaille, tour à tour la figure indolente ou la taille d'une femme couchée ou d'un homme debout. La tristesse aux yeux creux et la joie aux yeux doux pleure d'être joyeuse ou sourit d'être triste. L'instant s'esquive et part, l'heure nargue et résiste. Saisis l'heure aux cheveux, l'instant à la nuque, du roseau qui seront honnête une double flûte. Les fruits sont mûrs au bout des branches qui se tordent, et l'antre furieux qui baille et semble mordre, peut-être cache en lui la fontaine et l'écho. L'ombre de la colombe à terre est un corbeau, celle du cygne blanc figure un cygne noir, la fêlure qui raie un cristal de miroir, iride à qui s'y voit et plaît à qui s'y penche. Mais de la nuit des reins surgit l'aurore blanche. Espère. Le bonheur feint de n'être pas lui. Hier qui pleurait encore va sourire aujourd'hui. Et sur le piédestal du tombeau taciturne, une rose renaît à la fente de l'urne.